Hello everyone. We are here today and we want to end the waiting times for asylum application as well as the forced deportation of the refugee from Switzerland. And we want to make a demonstration against European policymakers about refugee. If you are agree with us, join us. Ein Bündnis aus geflüchteten und antirassistischen Organisationen haben zu dieser Demo gemeinsam Fluchtursache Europa und Abschaffung aufgerufen. Wir demonstrieren, weil wir die Gewalt und das Sterben aufgrund von migrations- und wirtschaftspolitischen Interessen nicht hinnehmen. Es muss die nationalrassistische Amtspolitik und nicht geflüchtete Personen bekämpft werden. Auf Migrationsrouten, insbesondere im Mittelmeer, wird das tägliche Sterben sowie der Bruch von Völker- und Menschenrechten kaltblütig in Kauf genommen. Europa und die Schweiz sind nicht bereit, für sichere Fluchtrouten einzustehen und sich ernsthaft mit Fluchtgründen auseinanderzusetzen. Stattdessen rüsten sie in Transitstaaten wie Libyen und Türkei gewalttätige Grenzwachen und menschenverachtende Lager auf, um sich die flüchtenden Personen vom Hals zu schaffen. Das ist aber noch nicht alles. In Herkunftsstaaten wird politisch und wirtschaftlich Druck aufgesetzt, damit sie Rücknahmeabkommen bzw. Ausschaffungen akzeptieren. Damit jene Personen, die es endlich nach Europa geschafft haben, wieder zurück müssen. Zudem tragen Europa und die Schweiz durch Waffenlieferungen, durch die Unterstützung repressiver Regime und durch eine ungerechte, aber für sie profitable Handels- und Wirtschaftsordnung mit dazu bei, dass Menschen überhaupt ihre Länder verlassen müssen. Denn zum Beispiel der dreckige Rohstoffabbau ist am einfachsten, wenn es schon keine Menschen mehr von Ort hat. Mit dieser Demo verurteilen wir diese Gewalt, Heuchlerei, Gleichgültigkeit und Gewissenslosigkeit im Umgang mit Geflüchteten. Wir machen uns stark für ein radikales Überwinden des migrations- und asylpolitischen Fiaskos. Dafür fordern wir die Bekämpfung von Fluchtursachen, die von Europa und der Schweiz mit verursacht werden. Die Abschaffung von allen Ausschaffungen als brutale Form, Menschen, die es nach Europa geschafft haben, um ihre legitime Perspektive auf ein Bleiberecht zu bringen. Die Öffnung der Grenzen, um mörderische Fluchtrouten sicherer zu machen und die Bewegungsfreiheit für alle Menschen zu ermöglichen. Diese Forderungen tragen wir jetzt gemeinsam in die Straßen von Bern und machen vor den Hotspots der Schweizer Asyl- und Grenzregimes Halt. Wir wollen die Hauptverantwortlichen beim Namen nennen.
Hier vor dem Bundeshaus, dem eidgenössischen Justiz- und Polizeidepartement, der eidgenössischen Zollverwaltung und dem Bundesasyllager im ehemaligen Zieglerspital werden organisierte Migrantinnen und Migranten aus Kurdistan, Türkei, Afghanistan, Biafra, Syrien und Kongo über ihre Kämpfe, Erfahrungen und Forderungen reden. سلام بر همگی. امروز ما اینجا گرد هم آمده ایم و درخواست پایان انتظارها و دیپورت اجباری پناهندگان از کشور سوئیس هستیم. ما می‌خواهیم علیه سیاستگزاران کشور سوئیس تظاهرات کنیم. اگر با ما موافق هستی به ما ملحق شو. Nous, un collectif de réfugiés et militants antiracistes, avons fait appel à cette manifestation pour combattre les causes de migration provoquées par l'Europe et la Suisse et pour abolir toutes les déportations. Nous manifestons car nous n'acceptons pas la violence et les morts issus des intérêts économiques et politiques. L'Europe et la Suisse ne sont pas prêts à s'engager pour des passages de migration en sécurité et à aborder véritablement les causes de migration. Au lieu de ça, ils investissent des milliards dans des cartes frontières violents et des comptes dans des pays de passage comme la Libye ou la Turquie pour se débarrasser des migrants. Ils mettent les pays d'origine sous pression politique ou économique pour qu'ils acceptent des accords de renvoi des migrants qui sont enfin arrivés en Europe ou en Suisse. En plus, par le trafic des armes, la collaboration avec des régimes répressifs et un système de commerce inégalitaire mais lucratif pour eux, ils contribuent au fait que des personnes doivent quitter leur pays. Avec cette manifestation, nous condamnons la violence, l'hypocrisie, le manque de conscience et l'indifférence envers tous les réfugiés. Nous faisons appel à surmonter radicalement le système d'asile actuel. Ainsi, nous demandons la lutte contre les causes de migration dont l'Europe et la Suisse portent de la co-responsabilité, l'abolition de toutes les déportations et l'ouverture des frontières et la liberté de mouvement et droit de rester pour toutes et pour tous. Bevor wir jetzt in Richtung EJPD losmarschieren, möchte ich jetzt die erste Organisation bitten, das Wort zu übernehmen. Das sind die Indigenous People of Biafra. Wir sind hier wegen der Flüchtlinge und der Asylsuchenden. Aber wir alle wissen, wieso die Leute fliegen. Ich würde reden in meine sogenannte kolonisierte Sprache, weil ich bin auch keine Flüchtling, ich bin auch keine Ausländer. Guten Tag, meine Damen. I thank you, the organizers of this show of solidarity, the Bleiberect, and other groups who deemed it fit to be part of this glorious moment. Excluding me, for those who doesn't understand English, please. I have to confess. Yeah. With this filled with sorrow, I'm standing here today to inform the world about the genocide happening right now in Nigeria. But before I proceed, I must explain in a shortest possible way who we are. We are the indigenous people of Biafra, a peaceful freedom fighting outfit whose main goal is to sensitize our people on the injustice being perpetrated on them
and to lead them to the path of self-determination. The indigenous people of Biafra are currently situated in the southern part of Nigeria. The region that has been in existence for over 5,000 years, with a population of roughly 55 million people inhabitants, and a land mass of 150,000 kilometers square. The amalgamation of Nigeria in the year 1914 was the biggest mistake of the British merchandise, named colonial masters. Although this was not entirely a mistake, but a deliberate move to bundle and bind the free people in an unfortunate cesspool called Nigeria. The deliberate mistake of this unfortunate amalgamation is the genesis of all ills in the past and at present. Imagine a situation where every unit of a country has no known common interest, no common ideology, no common religious belief, and not even the same culture or language. In short, no commonality of any sort. That was a programmed disaster and has quite wrongly fulfilled its intended motive and needs to be stopped now and immediate. Since this organic amalgamation event, the people of Biafra has been in constant state of annihilation, humiliation, various other manners of dehumanizing and degrading treatment. From the 1945 massacre to the 1966 Biafra pogrom in the northern cities of Nigeria, which led way to the 3 long years of brutal war, where the combined might of Great Britain, Soviet Union, and the whole of Islamic nation conspired to decimate Biafra. During that war of decimation, a policy of blockade was enacted to make sure it realizes its maximum purpose of exterminating our people, that the decimation was absolute. Even the basic principle agreement on warfare made binding by the Geneva Convention was disregarded and relegated to the dustbin, thereby creating artificial scarcity on basic life sustenance products, resulting into a catastrophic mass starvation of our people, which left the naturally vulnerable in our midst to their early demise. A policy the then finance minister refers as a legitimate weapon of welfare. As I am talking to you right now, the whole of Biafran region is under siege. The house of the leader of the indigenous people of Biafra, Mr. Nnamdi Kanu, is forcefully broken, ransacked by the terrorist, less educated military personnel of the armed forces, of the Nigerian armed forces. His whereabouts is unknown. We are here today to bring the notice of the world, and Switzerland in particular, on these and other atrocities being perpetuated on our people on daily basis, which we are no longer ready to accept. On our bid for self-determination, we have excised all necessary